flaco y galgo corredor. Una olla de algo más vaca que carnero salpicó en las más noches, duelos y quebrantos los sábados, lentejas los viernes, algún palomino de añadidura los domingos, consumían las tres partes de su hacienda.
porque tal vez podía suceder aventura que ganase el quitarle aquellas pajas a alguna isla y le dejase a él por gobernador de ella. Con estas promesas y otras tales, Sancho Panza, que así se llamaba el labrador, dejó su mujer, sus hijos y se asentó por escudero de su vecino. Cabeza, pues.